cómo pedir las cosas regaladas. Vamos a empezar con esta personita. A ver, deténgase. Quiero pedir sus pertenencias. ¡Ay! ¡Vale! ¿Qué? ¡Ay! Apóyame, manito. Ay, me quieren pegar. Bueno, entonces. ¡Pum! ¡Pum! Miren, a esta personita le vamos a pedir sus cosas amablemente. A ver, danos todo tu dinero. Cuando no quiera, pues entonces vamos a hacer así. Se ve un ratito. A ver, esta personita. Take it. Cuando no nos quiere dar, vamos a tener que usar fuerza mayor.